Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usangishaya leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ucindezele-ke ibhathini subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhiphe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha ngizole ukulethela zona-ke nje kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. So ungakwenza-ke nje lapho-ke wena uthi-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Udaba-ke engilethele lona-ke namhlanje lithi-ke i-MK Party-ke isihoxisile isicelo sayo enkantolo yokhetho. Kulesi sicelo se-MK ibifuna ukuba kuhoxiswe imiphumela yokhetho lukazwelonke lango-2024 ngoba ithi ayivumelani nemiphumela yokhetho ngoba ikholelwa ukuthi iqembu le-ANC lakhwabanisa amavoti lisebenzisana nekhomishani yezokhetho u-IEC. Silihoxisile-ke laphana-ke icala-ke laphana-ke i-MK-ke. Mina ngizocela kuwe laphana ukuthi ngema-comment section-ke ufushe umbono wakho ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke ukuthi wena-ke ucabanga kanjani. Sho umbono wakho nje ema-comment section-ke mase ucinza nebhathini nje subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhiphe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthola nezinye iy'ndaba-ke ezintsha engizokulethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli.